Leej twg ntaus tim huam rau koj? Kuv tus qub hluas nkauj. Mas xeem txais qhib me ntsis. Au, hello, dab tsi os? Nraug Nus. Hais mas. Koj nyob li cas lawm xwb? Koj puas nco kuv? Ua li cas nag hmo koj hais li ntawd rau kuv plab heev, cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Ua, txhob hais li ko mas, kuv nim tau hais cas rau koj no, txhob dag dag li ko mas. Koj tsis nco qab lawm los? Nag hmo koj twb hais rau kuv hais tias koj tus poj niam koj tso lam yuav xwb. Koj twb tsis hlub, koj twb tsis nyiam, tsis ntev xwb koj twb yuav muab nrauj es koj twb yuav tuaj yuav kuv no ne. Txhob hais li ko mas, yeej tsis yog kuv li os. Ntshe yog lwm tus ntaus rau koj es koj tsis nco qab lawm xwb pob. Tsis yog kuv, koj txhob xav tias kuv no mas, kuv nim tau hais os. Nraug Nus, ua cas rau koj lawm? Ua cas koj coj txawv txawv lawm? Yeej yog koj tiag tiag na. Koj twb tseem hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob maj mus yuav txiv, kom kuv ua hluas nkauj nyob, tsis ntev xwb koj twb yuav tuaj yuav kuv no ne. Ua, txhob hais li ko mas. Kuv niam tau os. Ntshai yog lwm tus hais rau koj, koj xav tias yog kuv xwb, kuv twb tsis tau hais li os. Es hais li xwb yog tsis muaj dab tsi no na, khwb lawm na. Koj txiv, sab zaum no koj yuav hais li cas rau kuv os? Koj niam txhob ntseeg ntseeg luag lwm tus sab nraud tej lus thiaj tsis muaj teeb meem rau ib lub neej, koj puas paub li ntawd? Txiv ntxawm, cov niam tshuaj ni mas zoo tiag tiag mas. Tus noj twg los tus twg noj los yeej tsis muaj thuam. Kuv tias lawv noj zoo ni ces kuv yeej noj kiag thiab, kuv noj kiag tas kuv yeej zoo zoo, kuv muaj muaj kuv zog zog ni ces muaj ib tug txiv ntxawm ntawm kuv thaum ntej kuv hais yuav coj hauv tus txiv ntxawm no ces lawv pw ua lub voos xwb, lawv twb tsis vam txoj kev ciaj, lawv vam txoj kev tuag, tsuas tos hnub nws tuag kiag lawm xwb no ces tuaj hais rau kuv ces lawv kho tas thoob plho qab ntuj hais yuav nqis hab noj 40 triệu lawm, lawv swb kiag lub oob thwb ntawm qhov qwb na, ntawm lub qab pob ntseg na, nyias kuv nqa mus noj tas ob taub nyias lub ntawm cuaj dab mas tsis nyob li cas lawm, cia muaj zog ncig tau lawm na, nej tus tsis muaj nyiaj noj pluag pluag txom txom nyem heev, thiaj kho txom nyem ciaj khaub tas tiag lauj, zaum no mas zoo lawm tiag tiag li lauj. Hmoob nyob pem roob ces luag me ntaub ntawv los tsis paub, luag me diam thaim loj los tsis paub coj ces lub me zib doos xwb ces lawv hais rau kuv, kuv tej me txheeb me ze tej lawv noj tas los lawv zoo lawv txhua nti os. Kuv tus niam laus mob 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 ntua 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 ntsha tau leej ob peb xyoos kho tsis zoo, tus me yuag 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 daj daj ntseg. Luag tias luag noj tas kiag ib taub ces luag nyiam nce tauj los luag lub me zog tsis qhawb, luag tsis txog siab kiag. Luag me hlab siab hlab ntsws zoo tag nrho, luag nyiam ua kiag kuv tsaug, luag tias ub zoo tiag tiag tiag. Ni ces luag txhua leej txhua tus ces nyias tsis tau muaj ib co tias yuav mus yuav tau noj kiag mas lawv tseem yog kuv tis tug kuv thiaj li txhaj so rau lawv xwb, lawv thiaj nco kuv tshav ntuj. Kuv tseem tias muaj kiag ib tug txiv ntxawm mas tseem hais lawv twb ntxhias tus twg kho tau mas lawv tso kiag nyuj Mis Kas ne, tab sis kuv hais lawv mas lawv nyiam cem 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 kuv, tseem lawv hais tias tus twg tseem kho tau tus neeg ntawd thiab mas yog nyuj Mis Kas lawv yeej kam muab na, nyias kho tau nyias sawv los ncig lawm lawv muab twg na, lawv haj luag luag nyias lawv tseem lwj xwm tias ub zoo tiag ni rau yus.